Nyob zoo, kuv yog Lis Xeem Muas. Hnub no yuav los tham txog cov uas kuab dej kuab tshuaj kho cov kab mob sib kis, xws li noom nais theb, noom nais thiam, mus rau uas mob hom kai, xis fis lib los yog mob kas cees, mob kis lis vas, mus rau cov uas mob chua chua leeg los yog kub kub xwb tes xwb taw, nrog rau hauv yus qhov chaw mos khaus khaus, los yog muaj qee leej thaum yus mus dim zis daj daj ntxais ntxais tej ntawd thiab muaj qee leej nws kuj ua zoo nkaus li muaj kab nkag nkag yus ib ce tej. Yog hais tias koj tus kheej muaj tus kab mob li no teb, siv ntau yam tshuaj tej los zoo nkaus li tsis kaj siab tej, hnub no kuv Lis Xeem Muas muaj ib tug tshuaj ntsuab nws muaj lub npe hu ua Politan. Nyob rau hauv taub tshuaj ntsuab no yog ib taub tshuaj ntsuab ua los ntawm yim yam tshuaj ntsuab nyob rau sab teb chaws Amelikas ntawm lub lav ua heev u. Nyob rau hauv ib ntsiav tshuaj nws muaj txog 280 tawm yam tus kuab tshuaj ntsuab nyob rau hauv tej. Xws li thaum koj tau noj cov tshuaj no lawm nws yuav muaj tus kuab tshuaj los yog xab phab khun xws li uas nws nkag mus luab kas ab xej, los yog nws nkag mus xaab phum khub kas los yog xaab phum tab thas rau hauv koj lub nrog cev tau zoo heev. Tsis tas li ntawd nws haj tseem nkag mus kam cab xiab bacteria los yog cov kab mob uas nws xeeb los ua ntawm kab mob sib kis nyob rau hauv koj lub nrog cev. Yog li ntawd dhau ntawm taub tshuaj ntawm no tag lawm kuv haj tseem muaj li plaub yam tshuaj luam. Cov ntawm tshuaj luam uas plaub yam no no ces noj mus kho tab xiab keb kas ab xej thiab nkag mus ntaus cov kua paug kua yig los ntawm koj tej kab mob sib kis no. Yog li ntawd leej twg kho txhij kho txhua los tsis zoo xab maj tag kev cia siab tej. Peb ua tib neeg nyob yog hais tias koj li phum khub kas muaj zog, koj li phum tab thas tau zoo no ces yus lub nrog cev yus tej roj ntsha mam li ua hauj lwm nkag mus tua tej kab mob sib kis, nkag mus tua tej xiab vais lab xiab bacteria no tau tej. Koj yuav tsum nkag siab txog cub no koj kho koj tus kab mob sib kis thiaj li zoo tu qab tej. Tsis tas li ntawd kuv haj tseem qhia vib thi kev caiv zaub mov dej haus ib puas tsav yam rau nej. Tom qab nej tau tshuaj zoo nej txawj caiv zaub mov noj lawm, nej tus kab mob yeej yuav tsum zoo puas kaj tib xwb. Yog li ntawd leej twg xav tau tus kuab tshuaj, sau ntaub sau ntawv tuaj tau los yog hu npawb xov tooj rau kuv tus xov tooj nyob rau ntawm daim video ntawm no tau. Zoo siab ntau yuav txais tos, zoo siab ntau yuav ua ib tug thij pwb xam kom nej tus kab mob zoo los puas kaj tib. Muaj lus ua tsaug ntau, nyob zoo nej txhua.